Oh makis ma basau na kazan takote bukuk song ang tong modi debroma norok nai tong live ma tv ani ukulugo norok je nok chikon sa nuhuri tongmani o jaga wa khunjo khnamaya nogo ungmaya aba he kahini o jaga hujagoi tongo kuno jaga phane social media o kayakho kuno news channel o bo kayakho kuno jaga ti phano norok bai nusnuk jagya kho omsuk kirima singsa o jaga o kebni nogo tangthung aba he kahini o jaga hujagoi tongo norok nang phunugano o jaga ni bumungka takarjola khera thagur para o jaga ni tikse salo o bukhu khoroksa o borokni nugui anu kol khaihorka o kol khaina bang norok no phunugan tamo bisingo hojagoi tong tang norok ni biskang nugjak phaimeya abo norok no chung saiknaran phadi bisingo habine len puila gangke ringnanya se puila onko sunglagirnai nung gangke bini tam kalai o borok ni ang to halogo hongke to bo bumano gangke pi kalayo hongke bo ani buprang juk no kalayo an basanji ko asal gusti tana gusti tako buku kalayo hingke obo nung do tabuk sana ring horo oban sai gangke nung nugyada emna hingke nugudo nuk phano ang pino sungka puila pi norle batarok da mani tong himen pi sawo ang sasung mano 2000 puso gya hingke nin kekeni le maya ni sawo kang haingi saimane nyai mana khairo kata bot tabok pi tong sagjora te chibo masawano hingke ke pi keri furu ko bon samnai nyai yam tirok no wan sugoi ang dara no ma saho kata acha belakina hambai obo hai je kuno nuk khangke norok bo sahor di je kuno jaga phano bujagai phon tongkha khajagai phon tongkha mase pok pok phon kalai tongkha yong phon kalai tongkha aba herok nukha kisa sahor jadi jeng pal khe mililai sobalaina busuk bo sorong khawa jaga kalai tongmani bal khona male khaju khakari kheble bal khable bin boys busuk khna yang khna munai nungsin yang dana khati daman camera da kai tong clear da do yang khatila norok lasi khangke norok no bahike buiso banai sala norok bagai saung bahike khlainai norok jodi asugui mano asuk dingke ঠিক আছে গুনিয়া রকম ফোন তং দে তবে yang khati khangke nonggono sin borok khala si mani kiri mani ojagano kulago saba sara gya koso bo khare gya lab lasiri gya yang phunchi de yang phaji de yang phunchi de ahki sima basau na sosi teng ka basai daman masa maya na tala sidi tebata kiri di jeng ya calak chai na bele haida jeng ya no unggu ni phun gya bele awan baga kuno tala sidi cinti prasa ti cibrasa jeng kuno tala sidi angman no jeng phunuk lai nuk lai no chubalai no naile no awan baga kuno phan tala sidi mayna hunchadi man hunchadi he deba busuk balokha rok tamung puila aging ke lumui ingta busuk balokha na amai manda 15 bosor kan obo sarai phangchin theke da puilan chim sai khnarla puila bufuru nung busuk jora ka hamtong mani bufuru tamge haing thangka buibe bujage da niji dangi thangka bithi masai dang thangka tamge abo puila pro nung busuk jora ka hamtong mani de 15 bosor puro ka hamtong man ta ke 15 bosor ka hangke amai kata lumui atom sa haing thangka ta na tam ruk ni cha dokter kon saya han paralysis ung uni sata morke paralysis ung sata 15 bosor ke na pro pori tong nabla sa ma polia insarai purta na afurkas ka ham pongke pori diba por jage tayo aji pori na ko bro school porikha class 2 jora ma porikha ta ke lumui man pore te yung kodni ni ekdom klaim protek basai mali eta na kisi himro ko tongmano apano tau ke ko 6 bosor hai kai tong khata ma ke kalai bisna kalai ma tongman ke ning ba nogo sama kior suti yoba herong ma tong nalsa hakil ma tong khata tong khaisi ko ana mama khai ma tong khata no pekam nin kagos potro te tong bai assignment date of birth aadhar rok podir product te tong kagos rok kuri ana aadhar kuri ma putule hanga ba nin aadhar bokure kono kagos nin assignment ni school certificate kono kuri da school ni certificate to school thanga ge school tikla hanga mana ke school thang sai hanga
tabuk sarkar hongko je kono facility manna ka kagos baisi ru hingkang ke ba aboni jeng puila ma swnglaigrena hingkang bini kagos potro kwrwi tabuk swnamwi bono sujug subida khlaini sing ridaman maisa dara phaida ব্যবস্থা তো মা খাইনাই or খরচা টাকার চলা অব খেরা থাকুর পারা ঠিক লামা গানাও হাফ দ্রপ yang ko takar jala main road ni half drop hingkang kene oborong nok malainai ke borok do ekdom koston tongo lori malia binama do bersi khaka te koik din hingkang ke do saka thangbai ne ke borok no do naini nangnai borok no do mase charia buthar manglok bulna gojagani onko lidarok boibo kisa malaidi asu bisai kisa singdi boma hai tamro khlaiman hingke tabuk ngenor kene se tong ke sabka ji se sabka sa yang ka nok ha busuk bal khasa make ma tongoni 2 বছর খা 2 বছর agi bortong karo tekong sana ko bor bong na agi esela khalai ma ke ton manai oklo ko abo bai kha kai ko ro ma khlai ke ta unok tangnan niki mas bai nor asik chrai hamia tei tong kun phana ungko nor khe ujuka jor khai de naisa guno bata satarok manria kore kun subidar kudang na himre ke himna ma ke bini bo school ni certificate rok nango rok a koro ada rok ada nor wai bising nairi nai khetam rug rok kun phana rom daman bini bo perlet man abun nai rekha doctor bu nai kha au phala ka thama ma saga talang nai kha son ji bari bu talang kha talang yang ya kon ja phana hamli eta na do hamli ka hamli hai phano dusung bon ব্যবস্থা ma khalene khajan taw te bu song sing bono tam khaleman taw do wati sijon nong no bodo tui rok sa habu tong baina ei diang ti rok ke bahai rok mai rok mui rok bahai ke chol lai tong ka ham da ma sai tong na ke puso gyang tong ma phoka ma kha ma sai phoka ma sale ta tam sa nor tai nok kori da obasim da obo simino wi ka bu khongsa ta abu do bong sing ke ba abo boni ya ba ni no bong na ro tongar ni ma ton tai kinor de bisna mangse sabong habong abu ke ma tong kang ke bom hai rok bahai rok tam rok bkha ka cái tắm nó tông xa có tông có thâu lộc tông cái bè tông phải cái bờ bên con sẽ phát nin do lok phai beri pheu na tông có nok rok bor khe manamu sanamu suti bahai rok apti rok khansa hình giá nya na cái ví dụ vào tông hay tông ta bài bài nên bờ con nó hiện ta bai bkha rok tam phati thana rok denai ang de loril simalia tau da ani charai siko ha ang ba busuk na tam সময় bum hai rok ma tong sang rok khai này nó sung có tam yang nó sẽ sang rok khai nhau bùi nó sang rok khai này nó sung ta hay nó mai à bà thằng hay sao anh mà tông ta tam rok wan sok norok saing tong phoro ko on tong san tom thang wan sa jakta nok rok le ta peta ba ang bo khai ma khai ga nok rok por ser khai chong mang ko am ba ber jing kha ba am na soi ma ko rok ma wan sakta tai sen nai jegi nai da nai rok wan sok tong lai nai jang na han do wan sok no tang khai nai jarang poisa rok kari ba sana si phata phati je din tang go je din jao ka ma tong go ge ba ki nai jang ma nai an nai jang men ba no ma tong ta norok tabu soba jana musung khang ke norok na soba na musung khang ke boi tam soba ke sajak norok borok na simi ko sorry nai re nani kaham khlai jani bin bagai simi bin bagai norok je soba na musung nai rok khang ke do an bising ti sobai mano direct bu sobai mano tinin bagai asing lai sinai jatana hambai